Сое лыдӟыны, тодыны, шаерны тыршыны луэ гожтэм ужъёсызъя, но секыт. Солэн туж аспӧртэм кыл пыръян манерез. Финляндиын сое удмурт Леонард но вакыт нимазы. Солэн туж тунсыко улон сюресэз, куке но верамез вань, армиын сое диверсант-подрывниклы дышетӥзы шуыса. Нош пичи дыръяз эшъёсыз сое Ӟичы нимазы. Туннэ куное Пётр Захаров. Ӟечбуресь, Пётр Михайлович. Умоесь. Мынам тани таӵе ик тани юанэ: малы тӥледыз пичи дыр эшъёсты Ӟичы шуыса нимазы? А, пичи дыръя. Мынам хитросте котьку но вань вал, пичи дырысен ик, мон вордӥськи Татариын, и собере мон кошки, мон ӧй кошкы, монэ нуизы Красноярск пала, кыдёке, кытчы ке Сибире нуизы, уг тодӥськы, мон даже, мой, мой. Интызэ но уг тодӥськы, но тодӥсько, отысь мон бертӥ ӟуч кылын вераськыса. И, видимо, ӟучъёс всё равно кыллы соос усто, соос уг возьдасько. Ваньзэс кырмиськем дыр мон, вот Ӟичы шуо вал. Ну, со понна мон жугылӥ сэре куд-ог адямиосты. Озьы шуэ, со понна мон уг кельшы вал Ӟичы шуэм, но со кызьы ке но азинскиз, видимо, кызьы ке но хитросте вань вал дыр. Но фантазия бадӟым вал дыр, мынам, малпасько, пӧяськыны мон тоже быгатӥсько вал. То есть со, наверно, кылиз характерын. А тӥ ведь туж бадӟым семьяысь, о? Мынам семьяе вал, куать кузя вал ми, одӥгез выйиз шуре. Туж умой, эшшо отличницамы вал, Ирина нимо нылмы. Сузэрды. Со бадӟым первый классэ ветлэ ни вал, со кыкетӥ классэ, по-моему, ветлэ ни вал, отчы кулӥз. И со как-то трагедия вал туж бадӟым ми понна. Тӥляд туж тунсыко улон сюресты. Мон куке дасяськыны кутски программалы, лыдӟиськыны кутски тӥ сярысь, ивор утчаны кутски тӥ сярысь. Мынам вот, не, ну, кызьы но син азямы пукси вот сыӵе Пётр Михайлович Захаров. Куке пичи Пётр Захаров тубе гурезь вылэ но Высоцкийлэсь кырӟанъёссэ бадӟым куараен черекъяса кырӟа. Куке со мынэ армие, со сюре Германие но, но отын диверсант-подрывникъёслы дышетске. Да, да, да. Вот. Куке, мон уг тодӥськы, тӥляд улонады шофёрлэн, водительлэн профессиез пыре, а сэре тӥ берло пыриськоды удмурт университетэ, уже заочный отделение, но тӥледлы со вакыт кӧня арес вал ни? Ну, мынам кык нылпиё ни вал соку. А со, наверно, кытын ке но 87-тӥ аръёс, мон сямен, 61-87, со кӧня ке луэ, 26 аресъёс кытын ке но, да. Уже быдэ вуэм адями ни. Ну, быдэ вуэм адями, тани со ваньмыз, наверно, паймо, но со вакыт ведь вал сыӵе, со бандитский вакыт вал. 8-тӥ класс бӧрсьы гитараен шудыны дышетски. Гитараен шудӥсь адями соку кырӟанъёс гожъя вал. Одно ик концертъёсын пумисько мукет гитаристъёсын, соос вообще мукет палэнысь, бигерпи вань вал. И со бигерпи монэ Кузонэ ӧтиз. Ну, отын пе концерт луоз. И тодӥськоды, кин выступать кариз со концертын, квартирникын? Цой, Виктор Цой. Мон соин портвейн юыса пуки. Мон соез учкыны кутски. Ну, там Высоцкий потӥз со бӧрсьы. Улон со кызьы ке но дунка монэ. Вот монэ одӥг ласянь улон весь поттэ вал, литература дорысь дунге вал. Дышетӥсьёс монэ, нет, шуом, нырысь ик ульча монэ нуиз бандитъёс пӧлы, да, хулиганъёс пӧлы, потому что сотэк улыны уг луы вал, тонэ котькытын копейкадэ тысьтыны басьтыны туртыса уг луы вал, и тон луыны кулэ вал сыӵе накачанный, умой жугиськыны быгатӥсь, и ми сое ортчимы со сюресэз. Естественно, а куке тон быгатӥськод жугиськыны, тон кулэ защищать карыны аслэсьтыд адямиосты. То есть гуртоостэ, там, бигер гуртъёс пӧлын, там, сабантуйёс дыръя, сыӵе пӧртэм со жугиськонъёс. Вот со как-то монэ пыртӥз со бадӟым сыӵе группае, кудӥз паськытаз, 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 и одӥг пумысен сыре кылдӥз бадӟым сыӵе курон пушкысен, что пегӟыны кулэ татысь шуыса. Со вакытэ сыре мон как-то армие сюри, и армия монэ утиз со сыӵе ужъёслэсь. Военкомат пыртӥ, монэ медъязы, ну, ӧтизы Оренбургский ракетное училище, офицер луыны. Мон мынӥ, поступил отчы, да, и сыре мыным туж ӧз кельшы. Потому что строен ветлыса, тон, тан вообще эрикед ӧвӧл, мон адями эрико вал. И со верасько, со Казанин но ульча вылын, ульчаын жугиськонъёсын, ну, котьку эрико вал, и со мыным ӧз кельшы, и мон кошки отысь. А малы кошкод шуса юало, мынам, шуисько, литератор луэме потэ, яке художник. Вот со кылемын вал, пичи дырысен мон гожъяськи, суредаськи умой, и со, вот, со, видимо, валтӥсез вал. А анае, собере монэ, конечно, керетӥзы, что мон озьы пырыса но школысь кошки шуса. Мон шуисько, мукет интые пыро, тогда, пе, кытчы ке но ужаны мын. Писатель луэмед ке потэ, тон вань профессиостэ тодыны кулэ, кызьы простой калык улэ, шуэ мынам мамае. Вот озьы мон каллен-каллен потӥ мукет сюресэ но. Мон ужай тракторист луыса, ну, мар вал соку толалтыосы, собере монэ военкомат басьтӥз, шофёрлы дышетӥз, и шофёрлы дышетӥз, но и монэ басьтӥзы как армие, мон шофёр луыса кошки армие, и мон сюри сыӵе войска связи. А мон пичи дыръям ик азбука Морзе дышетскем адями, то есть ми братэным сыӵе хулиганский радиоприёмникъёс лэсьтӥськом вал, шпионлэн дышетскем адямиос, передавать кариськом вал. Со вакытэ пуктыны быгато вал тюрьмае сыӵе адямиосты. А ми сыӵе тӥни передатчикъёс асьмеос лэсьтыса. Озьы ми ог-огмыным дышетскимы кодировать карыны, то есть лэзьяны там сыӵе гожтэтъёс и так далее. Вот, и всё. И отын монэ тодӥзы, что мон умой быгатӥсько передавать карыны, и собере монэ вот диверсант каризы. Но мон радист-диверсант вал, как бы мон. Со Германиын вал. Германиын со вал, да. Монэ дышетӥзы отын тибетский монахъёс, не тибетский, а Шаолинь монастырез ортчем прапорщикъёс. Соос вот дышетӥзы монэ, ну, киен, пыдын ужаны, пуртъёс лэзьяны там и так далее. Со аспӧртэм сыӵе школа вал, туж секыт ке но вал, но со сыӵе бадӟым кельтӥз пытьы. И потӥмы сыӵе куинь точкае, милемыз самолётъёсын нуизы, одӥгез вал Куба, мукетыз вал Никарагуа, и куиньметӥез вал Афган. Со вакытэ вот со зэмзэ но вакытын пуляос шулазы. Ну, нокыӵе кышкан ӧй вал. А кызьы озьы? А нокыӵе кышкан ӧй вал, но уг тодӥськы, кыӵе ке романтический вал-а, ма. Ми пичи дырысен ик дышетским ук, разведчикен шудӥськом вал. Всё, ваньмы, вань гуртъёс, пиос разведчикъёсын шудо вал, и как-то и со шумпотон вал, что тон сыӵе разведбатэ сюрид шуыса. Собере монэ севере келязы, потому что дыре бертыны не разрешили. И мон северын тӥни зэкъёс пӧлын ужай. Отын ужатӥзы монэ шофёр луыса но, но мон-то как бы улӥ общежитиын, но шугнан ӧжыт тонэ эскеро вал просто. А малы озьы? А потому что кин армиын сыӵе особый войскаосын служить каре, соосыз уг лэзё вал кытчы ке но. Отысь потыны уг луы вал, отын одӥг поезд гинэ ветлэ, и, ну, больше, ну, котырын болото, отысь потыны уг луы вал. Вот сыӵе тӥни интыын возизы. И собере мон отысь, как бы, милям асьмелэн ик военная разведка милемыз поттӥз отысь. Тӥ сыӵе учыръёсты вераськоды, как будто тӥ кыӵе ке но книга лыдӟиськоды. Ну, мон сое гожтӥ, со мынам гожтэмын ни, но как бы воспоминание, да, со гожтэмын, но мон сое ӧй дӥсьты печатланы просто, потому что со али но пока уг яра сыӵе арбериосты вераны дыр, со, ну, али-то уже мынам уже терять-то нечего, уже со Советский Союз быриз ни, в принципе. Мон малпасько, что служба со армиын котькинэ со дышетэ, монэ со туж зол дышетӥз. Ещё шаманъёс вань вал отын. Ещё со шаманъёсын трос вераськи. Просто мынам тодэме потэ вал сыӵе, мар понна мон тазьы интыосы сюри шуыса. Тодӥд-а? Ну, веразы трос. Со веразы, созэ но, тазэ но веразы, мукетсэ но. Соос зэм но адӟо. Адӟо. Асьмеос больше адӟо. Асьме шаманъёсмы, асьме туноосмы. Мар ке тодӥськом но, юаськом, вераськом, вераськом. Но туж умой. Мон тодӥсько вал тӥляд туж тунсыко улонды шуыса. Но ведь Пётр Михайлович Захаровез тросэз тодо, гожъяськись поэт отын, «Инвожолэн» редакторез шуыса. Вот, ну, со, тросэз понна вот со валтӥсез Пётр Михайлович Захаров пушкын. Ну, гожъяськон со тоже лыктӥз пичи дырысен ик, со, мон трос адӟи, котырам мынам трос вал акиятъёс, шуо вал ми палан выжыкылэз, акият верасьёс. Соос трос вал. Просто котькуд песянай тодэ вал туж трос соку. А ми садик ӧвӧл бере, ми ульчаын вал, со песянайёс котырын вал ми. Ну, со мынам али но яратон кылемын выжыкылъёс борды. Пӧртэм кылъёсыз эскерыны. Со отысен лыктэ. А кырӟанъёс мон гожъя гитараен. Гитара монэ юрттӥз тросэзлы, со мон яратӥ Высоцкиез, Бутусовез там, Гребенщиковез. И озьы мон лыктӥ, как бы, шофёрын мон ужай, но мон ас поннам гитараен но шудӥсько вал, кырӟанъёс кырӟасько вал, и монэ весь, соку ведь концертъёс возьмато вал котькуд празднике там, кыӵе ке но. И со весь монэ отчы репертуаре пырто вал, мон бертоно луисько вал гуртам, кырӟано там, вераськоно. Собере Миша Федотовен тодматски. Мынам уже вань вал соку кырӟанъёсы но, кылбуръёсы но, и со Мишаен туж матысь эшъёс луим собере. Вот просто Мишалэн вал совершенно мукет, классический кылбуръёсыз, со Флор Васильевъя, Володя Романовъя со мынэ вал. Мон лыктӥ тӥни со Цойёс дорысь, да. Со мынам мукет вал, образное мышление, метафораосы мукетэсь вал. И мынам вал сыӵе вож потонэ властьлы пумит. Тӥледлы уг верало, тӥляд творчестводы туж валантэм шуыса? Ну, верало, мон малпасько, рок-музыкантъёсты кылзэмен сэрен со сыӵе луиз тросэз. Потому что отысен, но мукет ласянь мынам вал сыӵе учконэ, вот, адямиос тазьы ке гожъясько, мон озьы гожъяськыны кулэ ӧвӧл. Просто котькуд кылбур луыны кулэ мукет. Кызьы ке но мукет интыысен потыны кылбур доры. Вот ведь кылбуръёс сяна гожъяськоды пьесаос но. Тӥляд со «Эбгады», тӥляд со «Эбгады» туж вылӥ дунъямын вал Финляндиын, тӥледыз солы луыса «Удмурт Леонард» шуизы. Пьеса понна мон, действительно, ми пуктӥськом вал сценкаос гуртъёсын, да, и со отын котьку но мон малпасько вал сценарийзэ, кызьы со сценка лэсьтыны, кытысен. И со мынам кыӵе ке но пичи дырысен яратон, видимо, вал. Шекспирез яратӥсько вал, мыным Шекспир туж кельше вал. Со вот, мон залпом сыӵе просто уйёсын но лыдӟыса улӥ Дюмалэсь книгаоссэ. Юлиан Семёнов мыным туж кельше вал. Мон син азе пуктыны быгатӥсько вал, ачим но тырши син азе пуктымон суредъёс лэсьтыны. А малы со «Эбгаос» кылдӥзы, со кылдӥзы, Татарстанын туж трос вань сыӵе легендаос, что милям эксэймы но вань вал. Милемыз, пе, уллязы, ми 50 та пала вуимы шуыса, со тоже вань вал. Шур дорысьтыз уллязы. И мынам тодэме потэ вал, кин ми удмуртъёс, вообще марлы вӧсяське, соку ведь книгаос ӧй вал, и вот со монэ пыртӥз сыӵе тӥни «Эбга» доры но, там мукетыз, мукет доры. Мынам трос пьесаосы исторический лэсьтэмын. Ну, разработать каремын кыӵе ке но. И мон озьы валай, тани Эштереклэсь кытысь лыктэм образзэ. Со вань вал сыӵе Япанча асьмелэн бадӟым князь, ну, сое шуо, со ногайский князь, сое шуо, удмуртъёс шуо удмурт, мариосыз мари, мари адями, бигеръёс бигер. И вот со валантэмгес сыӵе учыр, со синмаське ӟуч кышномуртлы. Ядыгер последний эксэй казанский. Сое вийыны малпа, кызьы ке но со мозме, и кошке Иван Грозный пала луэ. Иван Грозный сое аслыз матэ каре, свадьба лэсьто, собере сьӧраз нуэ Москвае, и со вань отын Москваын но летописьын кылем Япанча, и собере сое вот самой матысь эшъёсыз Иван Грозныйлэн, соин ӵош сое быдто Япанчаез. Со тӥни Эштереклэн сюжетэз. Вот сыӵе тӥни со тайнаос, как бы, монэ туж зол кыско, И валанэт, и мон алигес бадӟым сыӵе роман лэсьтӥ, трилогия кадь сыӵе, со одӥгез Япанча сярысь, кыкетӥез Явуш сярысь. Явуш со сыӵе асьмелэн торговец, и солэн быдэсак заводъёсыз, фабрикаос кылемын. Явушевский фабрики, соос Ташкент палан но, отын соос Афганистанын но, кытын но. И со трос кылемын. И со сыӵе бадӟым тодмо, ну, со бигеръёс асьсэлэн карыны тыршо, но со арский князьёс пӧлысь вал. Но арский князьёс, конечно, тоже под вопросом со, асьмеос асьмелэн шуиськом, арча, бигеръёс асьсэлэн карыны турто. Куиньметӥез вань сыӵе, отын тоже вань адямиос князьёс пӧлысь. Но мон сое, соос трос уг адӟисько, соос сярысь номыр кылемын ӧвӧл. И мон сое кари «Камит» нимай мон сое. Тӥ сое гожтӥды яке печатлады ни? Гожтэмын, мынам тани «Инвожо» номерын потӥз, нырысетӥ частез потэ, ну, пичи люкетэз потэ, но со «Инвожоын» быдэсак потоз. Малы малпасько, мон со сярысь уг тодӥськы на. Со печатламын ӧй вал, вот, потӥз тани, али гинэ нырысетӥ номерын, январский номерын потӥз. Ну, тунсыко. Ну, со тунсыко, мон отын трос усьтӥ, трос интересной арбериосты. Пётр Михайлович, мон шонер валасько, тӥ палэнтӥськиды кылбуръёслэсь, пьесаослэсь, басьтӥськиды бадӟым уж борды. Абсолютно ӧй палэнтӥськы. Вот кылбурлэн вань аслаз законъёсыз. Тани мон кӧня книга поттӥ, со котькуд книгае мынам сюре кӧня ке гинэ кылбур. Тросэз кыле. Собере мукет книга поттыку, мукет книгалэн мукет задачаез луэ. Тани мынам нырысь «Вож-выж» вал. До «Вож-выжа» мынам огпол гинэ там ещё кык сыӵе коллективный сборникъёс вань вал, кудъёсыз озьы кылиз. Соос мукетгес вал. А вот со «Вож-выж» таӵе бадӟым. И мон отчы люкай самой сыӵе необычный кылбуръёсты, кудъёсыз так валантэмесь, но в то же время мыным туж матысесь. Отын, например, сыӵе кылбур вань: «Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой. Ой, ой, Марта, Марта, сыӵе та, Марта, ой-ой-ой, ой-ой-ой», там вот сыӵе кылбур. Со эмоциосын возьматэ кызлэсь, бадӟым кызлэсь муньылон вӧзын сылэмзэ. Со шуген усёз ни. Но со адӟиз сыӵе ситуациез, экскаватор-а, мар-а, или там вуос-а гылтӥллям, и солэн выжъёсыз потэм, и со усёно кадь улэ со, и, понимаешь, монэ, отчы губи октӥсь адямиез, со монэ настолько дугдытӥз, со писпу, и со бӧрдэ-а, со кышка-а, со, мон шӧдӥсько солэсь, вот и со улэпесь ук соос тоже, и со, вот сыӵе тӥни кылдо аспӧртэм кылбуръёс. И соос выль поэзия кылдыто. «Поттӥ караз» нимо кылбур. Сое мон юай «Песни удмуртского шамана», вот, ӟуч кылын, удмурт тунолэн кырӟанъёсыз. Мон отчы пыртӥ туж сыӵе кылбуръёсты, кудъёссэ кылбур шуыны уг лу. Например, монэ туж паймытӥз, ну, туж вӧсь кариз, и котьку вӧсь каре вал, например, «Аборт». Павел Орджоникидзе отын роддом луэмын, да, отын Карлутка вань, Карлутка вӧзын мынам эше улэмын одӥг ӟуч эше, гитарист, мон туж гитаристъёсты яратӥсько, и со шуэ, ми пе пичи дыръя ветлӥськом вал, отын груды пе, со ӧтик кылле вал, и пе, пуныос пе нуллыса ветло вал со, и ми пе напильникъёсын пе там учкыны турттӥськом, мар со сыӵе вал. И мыным со просто настолько юзыр-кезьыр кариз монэ, и мон сыӵе одӥг кылбуре мынам вань. Но со кылбур сое шуыны уг лу. Но со ужас, со басьтэ, адямиос кышкатэ, но проблема ведь вань. Адямиосты виылон асьмеос ке, кызьы асьмеос умойгес луом. Мон малпасько, ведь котькуд бадӟым поэзия кыӵе ке но темаез ӝутэ. Тани Анна Ахматова ке шоры учкиськом, Анна Ахматова из позиции униженной гожъяське ваньзэ. Униженной, самой усем кыӵе ке но пи вылэз кышномурт кадь, со отысен со гожтэ, и сое валаськод, и со котькудӥз поэт сыӵе тӥни. И соин ик со кылбуръёс, соослэн, соос кылдо туж трос. Кылдо соос, мыно, куке тон сыӵе маин ке тон висиськод, маин ке но бӧрдӥськод, мар ке сярысь, кыӵе ке проблемаен улӥськод, соку со трос кылбуръёс кылдо. И тон собере быръиськод туж сыӵеоссэ гинэ, кыӵеоссэ потэмед тыныд потэ. А мукетъёсыз куке но соос сямен потозы, соос уз быре ни, соос ведь вань. Кылбурлэн аслаз луонэз. А драматургия со, мон яратӥсько трагедиосты, со катарсис мед ваёз калыклы, да. Успокоение, бадӟым сыӵе мед яратоз ассэ, аслэсьтыз культуразэ калык, со грекъёс не случайно ведь со трагедиез кылдытӥзы, со чылкытатэ адямиез. Со асьме чылкытатон, калыкмес чылкытатонмы асьмелэн трос кулэ на. А тӥляд ӧвӧл-а быгатонлыкты улонлэсь азьпалазэ адӟыны туннэослэн кадь? Ну, быгатонлык со азьпалзэ адӟон со котькуд адямилэн вань. Со просто вань вал мынам сыӵе дыр, вакыт, куке чакраос усьтӥськизы ваньмыз. Мон адӟисько вал сьӧртӥ лыктӥсь адямиосты но. Ну, со, куке тон сад мунчояд пукиськод, тон доры Миша Федотовъёс пыро, тон мунчоын пукиськод, тон адӟиськод, соос кызьы яблок соос басьто, кызьы там это сиё, соос кузпалыным верасько, кытын со мунчояз пуке, тон мунчоез тэ шуэ со. И со уже так, уже визьтэм луонэн герӟаське, ягодкае сюрыны луэ сыӵе вакытъёсы. И мон туж кышкай. Со вакытэ, но нокинлы ӧй вера. Но потому что малпалозы, что ильчо нуозы кытчы ке но. Со усьтӥськиз мынам скорочтениез дышетску. Мон жог-жог лыдӟиськыны дышетски, и со мынам со усьтӥськиз. А со уже задаткаос вань вал, армиын сое дышетӥзы. Самой со Шаолинь монастырысь дышетскем прапорщикъёс. Адӟыны, вань-а отын писпу сьӧрын адями, ӧвӧл-а там или сое тӥни дышетыны. И со озьы луиз, что вань информация тон пушкы пырыны кутске. Информация со зынъёсын, кыӵе ке но урод энергетика, ну мар, а ваньмыз пыша тон пушкы. И соку мон кышканы кутски, и адӟиськод адямиослэсь висёнъёссэс, там, чёртъёссэс, там, и так далее. Со, и соку мон учкыны кутски сыӵе адямиос, кинъёс тодо чакраоссэс. И со мон кришнаитъёс доры вуи озьы. Соослэн руководительзы, со быгатэ вал со чакраосын ужаны, и со монэ дышетӥз, кызьы со чакраосты можно успокоить карыны. И собере мон как бы со дуннее больше уг пыры шуи, кылме сётъяса, потому что если тон адӟыны ке быгатӥськод, пурмытыны но тон быгатӥськод, да, и тон котькуд адямилэсь со висёнзэ ведь, тон ведь бурмытӥськод ке, тон басьтӥськод ас пушкад, собере сое сузяны кулэ, кызьы ке но сое палэнскыны. Тон отравляться кариськыны кутскиськод, честно вераса. Тӥляд куинь нылъёсты, тӥляд со быгатонлыкъёсты кинлы ке сётэмын-а? Ну, мон малпасько, со озьы уг сётӥськы. Со котькуд адямилэн аслаз, тани мынам ведь агай-вынъёсы одӥгъёсыз но сыӵе учыре пыремын ӧвӧл. Мынам песятае, ну, анай-атае ярато вал лыдӟиськыны. Песятае тоже лыдӟиськыны яратэ вал, но со кӧня ке берыктэм со церковной молитваосыз удмурт кылэ, и со сыӵе кылемын солэн, а больше семьяын нокин ӧй вал. Мыным 90-тӥ аръёсын пичи гинэ таӵе книга сюриз. Отын гожъямын вал, кин тон вал куке но кемалась аръёсы. И мон тазьы адӟи, мон драматург вылӥськем в центре России шуыса. А соку уже мон драматургиен вырӥсько вал. И со мыным туж как-то интересно потӥз. Со сётӥське, мыным потэ, адями лыктэ аслаз задачаеныз. То есть солы сётӥське сыӵе бадӟым куронъёс сётӥське, что тон мае лэсьтыны кулэ та дунне вылын. И тон сое вот уд ке со дорысь кошкиськод ке, тонэ йыгаса-йыгаса отчы верно интыяд пукто, татчыен йыгало, отчыен йыгало тонэ, и всё. Со палась, и собере тон, в конце концов, валаськод ни, что тӥни со вал но нырысь долаське, а собере нуыны кутске, да, вот тазьы тон но нуыны кутскиськод со уждэ, и уже валаса ни, и соку капчи луэ, урдъёс кылдо. Но тӥ ведь туж кема аръёс ӵоже ужады «Шундыкарын». Кызьы малпаськоды нош, али туала удмурт нылпиослы мар сётыны, одно ик мар сётыны кулэ? Со ведь валтӥсез, мон валасько, не рифма кылдытон бордын. А мар бордын валтӥсез? Вообще гожъяськон удысын тон югытэз понна сюлмаськыны кулэ больше. Потому что сьӧдэз он ӧвӧл, со как бы сапта та улонэз, а вот югыт понна малпаськыны кулэ, кызьы калыкдэ югдытоно, кызьы югыт. Ачид но югыт мед гожъяськод. Югыт гожъяськон понна шумпотыса гожъяськод, а вот куке та мон адӟыны кутскисько кыӵе ке но кырсь образъёсты яратыны кутско, туала со шуыса, со умойтэм сюрес. Дьявол всё равно вузалоз тонэ, обманет. Шуом, ӟуч кылын ӧрӧсьтчалоз, пӧялоз, выйытоз кытчы ке, всё. Кылбурчи со кыӵе ке но транслятор, со, мар со лыктэ, тон сое вот сётыны кулэ озьыгес ик, кызьы со тон доры лыктӥз. И соин ик кылбурчи со инструмент просто, кызьы сое передать карыны асьме кылэ. Мон малпасько, ӟечез сярысь гожъяськоно просто. Уродэз сярысь кулэ ӧвӧл, просто ӟечез, югытэз сярысь. Всё, и соку ваньмыз лыктоз, и дышетыны тонэ кутскозы. Дышетӥсьёс туж трос омырын. Кулэм адямиосмы асьмелэн, соос али но эскеро, учко. Вот соосын мон паймыса нырысь куке но соку кылзӥськи вал, нырысь ик песянаелэсь. Песянае мынам сыӵе, ну, семык нуналъёсы, куке, ну, шайвылэ ветло, да. Со сыӵе сиён дасяса, одӥген адямиосты, чуж муртъёссэ, кинъёссэ, ваньзэ со ӧте вал. А малы, шуисько, ваньзэс нимысьтыз пыре, шуом, ещё, шуисько вал мон, черекъяса со шуэ, ӧвӧл, а то пе соос, кинлэсь нимызэ уд вераськы, соослэн пыремзы уг лу. Кулэмъёс-то ӧвӧл, соос татын, потому что соос уг кулы адямиос. И со тӥни, сыӵе тӥни валан монэ валатӥз, что действительно кулэмъёс верасько тонэн, и соос верало, если тон юаськод ке, соос лыкто, верало ваньзэ. Туж бадӟым тау тӥледлы, туж тунсыко аспӧртэмлыко вераськон понна. Ага, тау бадӟым. Асьтэлы ӧтемды понна. Туннэ куное вал Пётр Захаров. Студие таӵе адямиос вуылэм бере малпаськод, кыӵе пӧртэмесь, соин ик туж узыресь удмуртъёс. Нош выль куноен котьку сямен ик тодматском арня ортчыса. Ӟеч луэ.